Well, manera m'a cuminsa cu bisa, despues di un celebracion asina bunita di Carnaval, un celebracion di creatividad, un celebracion sumamente colorido, luhoso, cu hopi ambiente, awor aki nan ban cu e mesun determinacion, e mesun creatividad, e mesun positivismo, e mesun gana pa celebra, pa nos logra otro metanan, otro metanan pa Aruba. Esaki ta e aña cu nos tambe mira e prosperidad yega na un punto cu ta stabilisa y yega den cada hogar. Pero no ta bay bin di mes. E ta bay tuma esfuerso di nos cada un. Gobierno tin su metanan ya defini pa e aña aki, cada minister ta trahando riba dje, Parlamento a aproba e presupuestonan caba, pues nos ta trahando cu tur tur esfuerso cu tin pa nos por logra e meta principal di trece prosperidad den cada rincon di e pais aki y estabilidad cu nos pais tin mester pa nos por sigui progresa. Esey ta nos meta, esey ta nos compromiso, esey nos ta traha p'e. Awo nos ta conta cu e contribucion y esfuerso di cada ciudadano pa sigui haci bo esfuerso, sigui haci bo trabou duro cu bo ta haci pa hiba bo famia padilanti y asina nos ta hiba Aruba padilanti. Masha danki.